just guest appearance efo pob un act. All different disguises and bob un. All your different personalities. Yeah. Croeso I fodcast Maes Fi, y fodcast lle ni'n gwahodd 2 artist o Gymru I greu eu gŵyl delfrydol nhw. Does dim rheolau, does na ddim budget maen nhw'n cael creu be bynnag maen nhw moyn. Fi, Elan Evans, sydd yma gyda Mared Williams, yr artist. Helo Mared, ti'n iawn? O, dwi'n iawn, diolch ti. Iawn. A Hollie Singer o Adwaith, sy'n ti? Helo, iawn, diolch, hapus I bod yma. Mae'n mor lyflu cael eich cwmni chi yma heddi. Mae fe yn dasg anodd creu gŵyl eich hunain. Big responsibility. Achos gobeithio fe na loads o bobl yn dod. Ac mae'n anodd plesio pawb, yn dyri? Mae diwedd y haf, ni wedi claddu'r haf. Sut haf chi wedi cael? Dwi wedi cael haf really great, diolch. Do? Ie. Eitha prysur, a di cael mynd I lot o llefydd really cool. Ges I mynd allan i'r gŵyl Gymreig Gogledd America. Gwych. Sydd yn weird and wonderful. Free trip I Canada, ac o'na loads o Gymru allan yna hefo ni, so oedd o'n, really braf. Sut haf mae wedi bod I Adwaith te? Really brysur, ni wedi llwyth o gigs. Oedd Green Man yn un arbennig I chi yn yma nag oedd e. O'n i'n sefyll yn y gynulleidfa, yn gwylio chi yn y far out tent. Nes I braidd yn ansiynol. Same. Ond really special. Oedd yn teimlo'n really special. Oedd y tent yn llawn, oedd just y vibes yn 10 out of 10. So, really hapus. Gyda'r hwn yw'r haf cyntaf ers I chi ryddhau solas, ydw i'n iawn I we hynna? Neu'r... So mae di just gigo'r, basically, yr album. Dechrau'r blwyddyn oedd wedi gwneud taith i'r album, a wedyn oedd yn neis, wneud gwyliau gwahanol efo'r cynnig newydd. Exciting. Fi just love o fa, fi just love o'r haf. This is nice. Ond ni ddechrau gyda Lleoliad y gŵyl, okay? So, mae Lleoliad yn big one. Inner City Festivals yn lot o hwyl. Mae gwyliau mewn cae yn loads o hwyl hefyd. Mae'r lle mae'n tîm yn I fod. Definitely mewn cae. Okay, cool. Efo fatha mynyddoedd yn y cefndir. Ffordd Lleoliad I fi ti gallu. Oh, god. O, nas dim rhaid I ti, mae lan I ti. Na I gael thing, llyn yn y canol, ti'n gallu nofyn efo, neu swimming pool efo floats. Dwi'n lyfio dŵr. Ta be, mae'n sôn yn bach, ti'n disgrifio llyn tegyd? Gyda mynyddoedd. Bos a hwnna'n good location. Fysa, gwych. So fo'n really hwyl cael fel pontoon yn y canol, a fel, dwi'n gwybod rhywun yn neud DJ set a pawb yn y dŵr. Obviously mae hyn yn, mae'n gorau bod yn heilog ar gyfer hyn. Ydy. So yn yr haf bys ti? Okay. Bendant. Hollie, lle mae dy oil dim yn I ddigwydd? Bydd un fi yn y haf, wrth gwrs. Okay. A fi'n meddwl rola ar bwys Talieris, the legendary land of Talieris. Eglurau pobl adre sy'n gwrando yr lle godidog yma sef Talieris. Mae Talieris yn Sir Gyfyrddin. Mae fe ble mae drama o band ni Lleoliad yn fyw. A dyna ble ni'n practiso. Fel outhouse barn vibe. A mae fe just anhygol fan'na. Mae'n teimlo'n really magical. Ydy. Os bys y waliau y shed yna'n Talieris yn gallu siarad. Hollie, be bys y fan dweud? Rock and roll! Stories crazy o. Highlights o Talieris yw coginio Euros. Tad, Lleoliad. So, pob amser ni'n mynd na, mae fe'n dod lan, chi moyn risotto, neu chi moyn pancos. So, mae fe jyst yn llenwi ni lan gyda goodness, a wedyn llawn fuel. Nice. Wholesome vibes. Wholesome vibes. Hefyd, oedd priodas chwaer Lleoliad yn yr ardd fyna. Nath ni ware fel adwaith, nath ni wneud set. Just loads of good times. Nice. Fi wastad I gweud mae angen blue plaque ar y lleoliad yna, ar y ban yna yn lle heledd, achos mae fel, mae gymaint o albums, cerddoriaeth, bands di dod mas o'r shed yna, a fel cerddoriaeth incredible fyd. So, fi'n dechrau petition I gael blue plaque. Oh my god, dwi eisiau mynd I hefyd o. Dangwen, fan amazing. Nice. Achos hefyd, rai fi weithio chi, fyddai yn dewis ar y diwedd pa gŵyl fi eisiau mynd I. Okay. Ti wedi bod I lot o inner city festivals, Mared? Ddim loads. Yr rhai dwi wedi bod yn, maen nhw wedi bod pan dwi'n chwarae fatha showcase neu rhywbeth fel yna. Live at Leeds. Oh, yeah. Coleg yn Leeds. Park Life. Pethau fel yna. Yeah. Focus Wales, obviously. Yeah. Gŵyl, concrete.
Na. Really? Fi'n teimlo fel, ti'n gallu mynd i venues na trwy'r blwyddyn i gyd, ti'n mo? A mae'n teimlo fe'n gael fe'n festival bach yn stretch. Oh my god, chyfrifol! Yn fy meddwl Ie, ni. dwi'n kind of cytuno, achos maen nhw'n fwy fel... I fi, mae festivals fel yna ar gyfer pobl o'r industry, fatha showcases, a maen nhw'n hawdd i gyrraedd, achos mae public transport yn gallu fel cyrraedd yna. Byddai'n cael fe fel multi-venue event, falle. Dim festival, no. Sorry. Na. Os bydd yna'n i fi. Fydd yn angytuno gyda chi. Digon teg. Fi'n meddwl bod gŵyl yn, as in, cyfyniad o music, a fel lot o music yn dod at ei gilydd. Ie, falle. Mae fe'n definitely teimlo mwy corporate, fi'n meddwl, fel be'n ti, fel industry. So mae ddim... Pobl ma'n laniad. Ie. Fi'n ma'n gweld, like, disco beards a fel... Pobl gyda fel... A plant gyda tails beard. Ie, exactly. To be fair, os fysa yna fel street party o fewn o hefyd, fysa hwnna'n gallu neud am mwy fel festival. Ond gwyliau chi ni siarad am fan hyn, a mae gwyliau chi, digwydd mewn cae, mae'n tŷ gyda dŵr yn y canol, a mae'n tŷ yn taliarus. Very specific, cool. OK, ac yn yr haf. Nawr te, music, cerddoriaeth sydd yn neud yr oil yn arbennig. Mae ydych chi dewis o 3 headliner. Cerddoriaeth Cymraeg a 1 act Saesneg. Hollie, ni'n mynd i ddechrau gyda ti. OK, so am y legend slot, fi moyn datblygu. Nice. Yeah, gotta be done. Yeah. A wedyn fi moyn llwybr lleithog. Ond fi moyn crazy budget am visuals a goliadau. OK. Preppy vibes. OK. Fi moyn gorillas i headline o'r holl beth. Oh, wow. For selfish reasons, fi just really moyn gweld gorillas a said i weld nhw. Gorillas. Yeah, fi moyn Album gorillas. specific, neu... neu wyt ti moyn best of? Hefyd, pa mor hir yw'r set? Awr 15, max. So best of, neu album specific? Fi'n mynd i dewis y setlist. O pob un. So, mae'n rhaid chi just trusto fi. Easy, Hollie. Fi'n mynd i pigo y setlist o pob album nice. gwahanol. A fysa datblygu yn cool. Yeah, beth yna really. Beth yw'r 2 gan olaf mae Gorillas yn mynd i chwarae yn y set? Yr un gyda Fatima Diwewaras, a hwy sy'n? nice. Fechs fi'n cario hwnna. Mae'n mynd, goes on for ages. Hwnna. Nice. A wedyn Clint Eastwood gyda'r Ed Case Garage remix. A mae'n pop off. A hwnna bys yw'r can olaf? Nice. Gwy. Ti'n mynd on gyda nhw. Sgwyl ti wa? Dim rheole? Dwi'n just guessed appearance efo pob un act. All different disguises yn bob un. All your different personalities. Anyone gwyl. Hollie, dewis gwych. Marad. Pwy yw dy headliners di? So, headliners cyntaf fi ydy sort of comeback Catatonia. A wedyn, Carol Perry-Jones a Bando i ddod nôl. Basically, mae'r headliners i gyd yn comeback artist. Hwna'n rhain. Gwyl ti yw e? A wedyn dwi'n meddwl sef fi'n cael Chapel Roan i ddod. Mae'n iconic. Fair. Achos sef fi'n lyfio gweld hi'n byw, Ti wedi gweld? Na, dwi ddim. Ti'n Chapel Roan fan, Hollie? Odw? Yeah. So I'd really di deifo mewn i'r fel back catalogue. Gwybod y hits. Nice. Cool. Un cwestiwn ar gyfer eich headliners chi. Fi'n gwybod mewn gwyliau gwahanol, mae fel, falle bod ti'n cofio fel y gimmicks, ti'n meddwl, fel y pethau hwyl sy'n digwydd. Fel, fi'n cofio un flwyddyn gweld Flaming Lips a dyn nhw fel laser show incredible. Os da chi gimmicks yn eich gwyl chi? Fel y spectacle o'r Eisteddfod eleni gyda'r trapeze a Sam HMS Morris ar ben Grand Piano. Oedd hwnna'n amazing. O'n i ddim yn yr noson ola, ond nes i weld fel soundcheck nhw am 10 o'r bore. Anhygoel. Nath rhywun actually gweiddi hefyd, get done. Get done, Sam. You gimmicks, Hollie. So mae lot o ffrindiau fi yn neud sort of fire performing, fire dancing. So am ddim, save on the budget. Fi moyn y goliadau llwybr lleithog, they can do it am ddim, a wedyn, fire dancing, well, that's good. Fun. Fel breathe fel... Fel hula hoops a fel staffs a bethau.
Nes i weld ti'n hula hoopo haf yma. O, ne. Oedd o'n amazing. Beth ydi hula hoopo hyn? Yeah, falle, who knows. Another disguise. Yn bob man. O, gan talu yna. Mare, fe am ti. Gen ti unrhyw gimmicks? Falle just loads o disco balls. Yeah, cool. Loads o disco balls. A un thought nes i gael ar gyfer set Catatonia. Dwi'n meddwl fysa fo'n ella surprise set a y ffordd sy'n ni'n announce nhw fysa Cerys Matthews yn dreifio ar y llwyfan yn canu road rage. That was funny. Nice. Yeah. Oh, good. Fan golf buggy. Yeah. Yeah. Fantastic. Daw golf buggy. Yeah. Class. Road rage mewn golf buggy. Fantastic. A ti di dewis, gorillas, clybr lleithog a dablygu. Dewisiad y gwych. Da iawn, ladies. Extras y gŵyl. Mae gŵyl yn amlwg yn fwy na cerddoriaeth erbyn hyn. Mae fe y pethau ffantastig sydd yn digwydd o gwmpas e. Mae'n rhaid dweud, mae bwyd yn rhan bwysig o gŵyl. Mared, beth yw'r bwyd y diod ti'n cael yn dy ŵyl di? So, nes i gael syniad yma, dwi'n lyfio fel barbecue. Mm. So, ella o fewn yr food truck space, mae yna fel barbecues, ti'n gallu bwcio allan i wneud bwyd dy hun arno fo. Os ti isio, potentially. Basically just glorified camping. Actually. So fel communal barbecues. Nice. Eitha peryg, ond fysa rwy'n yn monitor yma. Ia, falle wine and cheese bar. Wine and cheese bar. Ia. O'n i'n mynd i weid, dwi'n meddwl rhaid ti fod bach mwy specific na. Okay. Fi eisiau specific. Okay, so wine, cheese, pasta bar. Oh my god, that sounds delicious. Ar barbecue. Ar barbecue. Dyna Ti'n fysa... cael barbecue ti? Achos mae hwn, fi'n teimlo fel mynd i fod fel nesaf o gafod y Stacey na. Ydyn ni siarad sides, fi eisiau gwybod, tod, potato salad, corn on the cob. Ydan. Pob dim. Kebabs. Yeah, kebabs pob dim. Falle marshmallows ar y diwedd hefyd. Oh, nice. Diwedd yn oson. Yeah. Hollie, Bwyd, Okay. diod, talk to me, girl. So, really nice top of the range pizza place or burger place because that's just standard. Can't go wrong. Yeah. On fel really nice. Yeah. And terrible ones. Bougie, wood fired. Yeah. Options gwahanol. Toppings da. Toppings da. Well, a wedyn fel smash burgers with a nice bun. Add different toppings. Yeah. Okay? A wedyn, achos ni yn talu aros, bydd Euros yn coginio rhywbeth. Dwi'n mynd i weid, Mae fe'n efo pinny arno, bydd yn mynd round, gyda risotto, a mae'n... VIPs only? Yeah, good idea, yeah. Minestrone soup, fa popeth. Minestrone soup, mae'n goel. Yeah, don't question it. Okay. Yeah, a wedyn, es I gwyl yn diweddar Good in Time Festival, Big Up Good in Time Festival, yn Wells yn Somerset, a nath ni roi mas brecwast am ddim yn y bore. Oh. So fi'n mynd i wneud hwnna hefyd. Fantastic. Oh my god, mae hwnna'n such a cool Yeah, idea. achos mae ddim yn costi lot i just cael massive pack o bacon a wedyn cheap rolls. First come, first serve, ond hefyd, i mynd gyda hwnna, fi moyn, chymod fel tip-tops, a lollipop. Yeah. Fi moyn tip-top person i mynd round y tents yn y bore yn rhoi nhw mas. So dyn lle cael shot girls? Yeah, fel, exactly. Yn y bore, really fel boeth a hungover. Pa mas ti'n mynd am? Oh, fi gyda dewis. Fi'n offi a cola, ti'n gwybod. Ie, mae'r cola one dyn ni. Beth yw'r diod yn dywyl di? Just fel standard bar gyda plastic. Dim... Fi moyn dim specific. Yeah, I'm getting there. Yeah. So, bydd cwrw o Gymru. Hefyd, bydd separate cocktail place. Ond mae Euros yn creu fel... Nôl i Euros eto. That's gonna fall down. Mae'n creu fel elderflower cordial, homemade. So, bydd cocktails, elderflower cordial, different types i gael. Hollie, ti wedi sôn am Euros loads yn yr oil ma. Mae'n mynd i fod yn rhan mawr yr oil. Ti'n bod yn up for the job? Ydy yn barod o gyfer y fath gyfrifoldeb? O ceitro a... Profiad ar diod i gyd o gyfer dy oil di? Wrth gwrs, ie. Bydd yn hapus i wneud e. Bydd yn meddwl, Euros, os ti'n gwylio. Sut fath o gymeriad yw Euros? I bobl ti'n gwrando adre, fi'n nabod Euros. Marad, ti wedi... Na, Euros fi i fel... ddim. Okay. Sgrifio Euros i bobl adre. Just recap pwy yw Euros. Okay. Fe yw tad, heledd, osian, cian, sydd yn Los Blancos. Yeah. A
tŷ Euros i ble ni'n practiso fel band. Ie. A dyna ble mae'r wyl. Iawn. Okay. So, fi'n meddwl falle un o'r llwyfannau Ie. Euros themed. Cos he's a humble man. Mae fe just yn hapus i bod na. O. Pawb goffon falle gwisgo pinni a slippers. Gwisgo pinni? Ie, pan mae fe'n coginio. O, pan mae'n cymryd. So, yeah. Mae fe just yn dyn anhygoel a mae fe mor supportive o ni a just cerddoriaeth Cymraeg a he's just character. Steddfod yr Urdd gyda'r Mad Max. Mae gwyl di'n gwyrdd gyda'r chwyrlu gwgan thing yna. Os yna Bwyd yn dy wyl di, Mared? Wel, dwi'n meddwl, just fatha yn y pwll sydd yn y canol, mae yna huge, falle neith hyn roedd yr ic i ti, ond fatha just yr floats ar fatha'r... Na, ti'n gwybod be? O'n i'n gobeithio mai dyna be o ti'n mynd i weid. Yeah, just fatha... Love a float. A fatha music, dŵr, jump i fyny ar lawr. Yeah. Probably un o'r slade floats things. A... Ta beth i gael nhw fel obstacles. Yeah. Fyna beth i siarad fel obstacles. Ydw, ie. Lle mae oedolion actually'n cael mynd ar hefyd. Just bod yn really silly. Yeah. Beth yn ti, Hollie? Okay. Walters yn unig. Hwna yw'r unig rides. Fi'n lyfo Walters. Yeah. A fi moyn Dom a Lloyd i fod fel script, fi moyn go factor, fi moyn nhw i host o fe. So, mae nhw mynd i fod fel hyn ar y... Amazing. Yep. Pan rydyn ni fynd rhwng. Fantastic. I think it's hilarious. Okay, let's go. Okay, let's go. Stop. Yeah. Oh my god, hwnna'n hilarious. Dom a Lloyd. Dom a Lloyd, you heard it here first. Chi'n recruited. Mae nhw'n mynd i roi shift. Dom a Lloyd. Yeah. Oh, curfews. Mae hwn yn rhan mawr o gwyl. I mean, don't get me wrong, I do love a late one mewn gwyl. Fi yn hefyd weithiau, just fel un noson lle fi fel, right, fi'n mynd i fynd i gwely a sensible time, so fi'n fresh ar gyfer y dynod nesa. Be mae curfews chi'n edrych fel? Mared. A fi'n mynd i ddeud dim curfew, ond falle bod ardaloedd gwahanol o'r campsites hefo like, sort of unwritten rules gwahanol, lle mae pawb jyst yn parchu gilydd. Wel ie, achos hwyr nos eleni, Maes Fi, nes ti fynd i hwyr nos? Do. Nes ti wersylla na? Do. Nes i 2 noson. Lle, dros 21? Ie, ac beth yn lyflu oedd, nes ti aros yna? Na. Na, o'na fel communal tent, lle o'na fel loads of mirrors a pŵer ar gyfer fel neud make-up stuff, a wedyn soffas a fel... Dwi'n just meddwl bod rhywbeth fel na, fel bob campsite efo rhywbeth sy'n neud nhw'n sort of unique fel na. A bwysig gael y spot yna, dwi lai, gael bach o chill. Lifesaver, ie. Ac wedyn, ar diwedd y noson, oedd bobl yn mynd yn bonkers yna hefyd. Hollie na fel, na, neb. Mae Euros gen pai gywyn. Beth yw curfew gwyl ti, Hollie? All night party yn gorau fi done. Ond fi moyn quiet camping. Oh, nice. A obviously bydd fel chill vibes tent hefyd. Yeah. Bach o fel reggae, DJ neu rhywbeth, bach o dub. Ooh. Sofas. Fi moyn rhywun yn neud fel caricature portraits. O pobl jyst yn eistedd a siarad gyda'n gilydd. A wedyn mae rhywun yn mynd rownd a tynnu lluniau nhw. Oh, fel o Big Jeff ar fy neud mewn gigs. Yeah. Yeah. Ond jyst chi a ffrindiau chi yn lle barach. O, fi'n licio hwnna. Cute. Mae fel pan ti'n mynd ar holiday ti, ar fel Euro holiday, ond maen nhw'n fel street portrait, street portrait. O, mae'n neis. Ond fel chilled version ohono fe. Cos o'n i'n mynd i ofyn beth bysa'r Elfen Unigryw yna am dy wyl di, sydd fel y thing ti'n lli dod o'r gwyl gyda memento, I suppose, a hwnna. Fi eisiau y headliners i gweithio da'i gilydd i wneud, like, collab cover, fel nath Meth a Adwaith wneud. Do. Insert clip here. o Canu Gymru gan y gig y pavilion. Y gig y pavilion. Fi moyn pob headliner i gweithio da'i gilydd i wneud un cover iconic. Ar y diwedd. Plus e dablygu llwybr lleithog a gorillas. I mean, mae'r 3 act yna mynd i ddod ar rhywbeth hollol unigryw i'r gan yma. Yeah. Doedd di fynd mor fel obscure neu fel mainstream a phosib, bys nhw'n neud yn wyllt. Mae dy 3 headliner di. So, gorillas, llwybr lleithog a dablygu yn mynd i wneud can. Beth yw'r gan? Fi eisiau nhw wneud Cal on Lan. Yeah, but they can do whatever they want with it. Okay. Cool. I mean, fi just yn imagine o'n rap ar ben yna. So hwnna fatha, beth am ti? Beth yw'r Elfen Unigryw yna am dy wyl di? Dwi'n meddwl
effa lead i fyny'r gŵyl, a pobl sydd efo tocynnau, efo rhyw fath o fel, maen nhw'n cael votio, dyd yma dewis o artistiaid, online neu ar app neu rhywbeth, maen nhw'n cael votio am artistiaid maen nhw eisiau chwarae. So maen nhw'n cael bach o say yn yr line-up. O, mae hwnna'n syniad kind of thing. Neu bod nhw'n cael dewis caneuon neu rhywbeth. Mae hwnna'n syniad. Wneud yn siŵr bod nhw'n cael, rhywbeth fel yna. Bod ti'n cael yr headliners i gorau, mae y gyd yn fel voted for by the... Big Rumble. Big Rumble. Fe bola fi dechrau yn hefyd, fe ffaen i. Mae'n iawn. Ni bod siarad gymaint yn bwyd. Achos mae'r Elfen... Mae'n neis wedyn, achos ti'n rhoi'r gynulleidfa in the seat hefyd. A so fod ddiddorol gweld fatha pwy di'r majority. Ti'n feddwl? Selebs mewn gwyliau. I mean, ni'n gweld nhw bob blwyddyn nag yn ni. Fel, enghraifft, blwyddyn yma yn Green Man, is i ddeffro i Charlotte Church, ti fas y tent. Oh my god, o fi'n cywio i'r siawe efo hi. Oedd hi tu ôl i fi. Siat o hi? Do, o'n i fel, let's glwch di o. Cos o'n i actually efo no idea. Oedd y queues yn gallu mynd reit hyd weithiau. So nes i ofyn i fe'n glwch, oedd hi fel, a nath hi actually roi give up ar y queue. Dwi'n mynd mor hir. Nes i troed oedd hi di mynd, so. Oedd hi'n lovely, though. I mean, nes i ddeffro hi, a o'n i'n really agos i trwsio hi, cos oedd e fel 6:30 in the morning. A ni'n fel, fair play, os yw'n ni ddeffro mewn gwyli yn dwi'n, it can be Charlotte Church, mae'n fine. Nes i weld Katie J. Pearson yn Green Man. A hefyd, dim fi, ond ffrind gorau fi Corey, o fi wedi mynd i gwely un noson yn Green Man, a oedd yn siarad i'r bach o wet leg. I've been really jealous. Oh my god. Oh yeah, because that's a secret set wedyn ar ôl headline. Again, what a headline. Amazing. Oedd hwnna'n really cool. A then nhw'n just yn ceder o gwmpas wedyn. Fun. I know, so fun. Dyna beth yn cool am yr artist camping. O'n i'n fangirlio fel bob 5 munud ni'n meddwl na. Just keep, Ta beth sy'n fan hefyd pan ti'n cerdded o gwmpas gwyliau, gas o pwy yw'r secret set o stuff. Bys ti'n cael secret set yn gwyl ti? Bysa, absolutely. Pwy bysa secret set ti? Oh my gosh. Tom Jones. Tom Jones secret set? Fel acoustic set. But I don't know if that's... That's great. Okay, gwych, that'll do. Achos mae'n really... Achos fi'n credu'r secret sets gorau yw rhai really unpredictable. Like, ti just... Big curveball. Tod, achos bys neb di byd predictable, bys Tom Jones yn troi lan yn oil di. Canol nynlla'r bwys llyn, gyda inflatables yn y dŵr. Beth fys neb yn troi fyny, though? Mae pobl yn mynd i droi fyny. Okay, So nhw'n clywed o wedyn. Os bod ni'n gweld... He'd have to stay hidden, fysa rhaid fel sneakio fewn. Oli, bys ti'n cael secret set yn gwyl ti? Pwy bys ti'n cael? T-Mat, probably. Oh, nice, Good old faithful. Oedd y sioe yna yn anhygoel. Nes i really, really joio hi. Beth sy'n refreshing amdano set hi hefyd yw fel, mae hi mor unapologetically hunan, a mae hi mor refreshing, just fel mor body positive, ond hefyd just fel mor diflewyn ar dafod hefyd. Mae'n just mor cool. Ydy, coolest person. Bob yn gwyl. O'r amlwg am y gerddoriaeth, mae hefyd am y bobl chi gyda hefyd. Fel, nes i hang mas gyda chi dwy yn gwyl di'n gwyrdd Elan, a ges i gwyl ffantastig. Pwy yw'r person bys y ti'n hang o mas gyda? Fi'n mynd i dweud rhywun enwog, wedi marw neu'n fyw. Hollie, na ni ddechrau gyda ti. Pwy yw'r hangout? Fi eisiau hang o mas Cefn Llwyfan da Amy Winehouse. Smoking rollies, yfed. Cael chat. So hwnna'n amazing. Cefn Llwyfan a just cael your own time gyda Amy. So hwnna'n really cool. What a hangout. Be bys ti'n gofyn i hi? Fel mae gwallt ti'n aros fel na? It's the question about how we should gofyn. I mean, what hairspray you use? Oedd got to be round amser na, sa'n meddwl ni. So be oedd hi'n defnyddio? Got to be. Male. Male. Cool. Mae hwnna'n great hangout. Really good hangout. Mae fideo sy'n dod lan gyda fi bod tro gyda Amy Winehouse. So pan mae hi nath hi ennill y Grammy, a oedd hi ddim yn America, fi cael ei ddyn Llundain rola, a ddi ar llwyfan, a mae'n cael ei surprise o, mae'n dechrau crio. It gets me every time. What a queen.
Ti'n lyfo hi? Ydw. Ei gwrando i album hi ar y ffordd lan Wyt ti? o'r ddynedd, ie. Pai. Just the back to black one, you know. Classic. Classic. What an icon. Great hangout. Cool. Pwy yw dy hangout di, Mared? Falle, mae hyn yn really self-indulgent, ond falle sa fi'n hoffi cael few tips gan Stevie Wonder a cael fo i sgwennu can i fi. Very self-indulgent. Yeah, ond Gwyl ti yw dwi jyst yn gwybod, yeah, what's the process? Yeah. Waw. Nes ti weld e? Chos oedd yn ei sioia haf yma'n dod. Ble nes ti weld e? Yn Gaerdydd. Yng Nghyrdydd? Ie. So oedd e? Oedd o'n really cool. Mae'n anodd gwybod sut mae rhywun yn mynd i fod yn cos mae gymaint o icon a mae wedi bod y gwmpas ys mor hir. Ie. Ond oedd o'n amazing. A dda o yn gweud bod oedd e just y sioi yn, regardless o oedran, oedd Ie. phenomenal. Oedd o'n wych. Fab. Pe beth sydd ti'n gofyn i Stevie Wonder? Dwi'n meddwl, actually, fi probably eistedd mewn silence. I'd be quite starstruck, dwi'n meddwl. Be beth sydd ti'n servo fe? Beth ti'n rhoi drink bach o fes? Ti'n rhoi fath o snacks? Be bynnag mae eisiau. Yeah. Yeah. Rider, unlimited rider. Yeah. Mae'r ddau oil, mae'r rhai gweud, yn wahanol, ond eitha tebyg o rhan fel... So, ni recapio fe gyd. So, Mared, o'n i ddechrau gyda un ti, ni mewn gŵyl lleoliad, ddim yn specific, ond lot o fynyddoedd, mae yna lyn yn y canol, obstacle course sydd i chwethu fyny, headliners eto, goffa ni pwy'r headliners. Catatonia, Bando a Chapel Roan. Cool. Tree cut. Tree cut? Gwyl cut. Na, gwyl cut. Poppy, Yeah. nostalgic vibes. Atgoffi eto be oedd y bwyd a diod. So, barbecue area. Yeah, Gallu mynd â bwyd hun a sefyll o bres. Pasta, wine and cheese bar, pizzas, curries, a... Ie, dyna ni, dwi'n meddwl. Stunning. Ar diod? Y diod oedd cwrw lleol, Lleol. slushy cocktails a wine and cheese. Yeah. Wine and cheese. Yeah. Yeah, yummy. Yr Elfen Unigryw. Bod y gynulleidfa'n cael penderfynu. O, fi yn licio hwnna. Mae hwnna'n really unigryw. Really unigryw. Okay. Hollie, dy oil di, ni yn taliarus. Mae Eiros yn amlwg yn rhan enfawr yr oil yma. Yr headliners yw... Datblygu, llwybr lleithog a gorillas. Yeah, great choice. Bwyd a diod. Burgers a pizza. A wedyn Nice. mae Eiros yn coginio am yr artistiaid. Yes. A wedyn free breakfast and a tip-top person. Ie, ti'n gwybod, mae hwnna'n really... A'r Elfen Unigryw am dy oil di? So, oedd y cover iconic o yeah. y tri nhw'n gweithio degynnydd i wneud cover o Calon. Can. A wedyn hefyd bydd portraits. Yeah. Nice. Okay. Nawr te, hwn yw'r bit fi really ddim yn mwynhau. Achos fi gorau dewis pa gwyl bysyn ni'n mynd i. Mae rhai gweud, llawr yng Nghalon bysyn ni 100% yn mynd y dau oil. Definitely. Let's make it happen. Yeah. A fel, os fi beth yn ennill y lottery, fi'n gwybod pwy fi'n dod at gwyl i atoch chi a ni'n mynd i wneud rhain i ddigwydd. Cos mae'r elfen dŵr yna mewn gwyl, pan ti'n boiling, oh my gidiant, as in, mae'r plunge yna yn soul of... Yeah. Ond hefyd, mae yna lake yn taliarus. Oh, now you tell us. O, mae CPJ yn oil yma. Na, gif fi'n gweud. A mae'na tip-top person yn doil di. Am ddim. Oh my gosh. Fi'n meddwl, just by an inch, a fi'n llythrenol meddwl, mae'n really agos. Fi'n mynd am gwyl Mared, just achos y pop. Digon teg. Oi ti? Ie. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd am... Yeah. A mae'n, oh god. Yeah, na, sorry. Sorry, Hollie. Na, mae'n jogan. Ond mae'r oil, fi'n credu beth sy'n neis amdano'r oil. Tagiwch nhw at i'ch gilydd, a fi'n Ie. meddwl mae'n literally dream gwyl. Gawn ni just trefnu gwyl? Fi'n meddwl fel ni. Yeah. Cyngor Cyflwynydd Really? ydych chi eisiau ffundo gwyl newydd. Fi'n rhan rhoi stuff at ei gilydd hefyd, am yn organiser. Wir, yeah. Ar ei helpu gilydd. Clipboard, fi'n ei clipboard. Hollie a Mared, mae rai gweud, chi wedi bod yn dream guest. Diolch o galon i chi wedi creu gwyliau ffantastig. A os bys ni, fel o'n i'n gweud, wedi enll yn lottery, sy'n ni'n roi'r arian i chi. Achos maen nhw jyst yn ffantastig. Y gerddoriaeth, y bwyd, y lleoliadau, magic. Diolch i chi gyd am wrando. Cofiwch, mae hwn yn digwydd bob mis. Mae yna ddau artist newydd gyda ni tro nesaf yn creu eu gwyliau delfrydol nhw.
A cofiwch i danysgrifio i S4CMiwsig ble bynnag chi wedi gwylio neu gwrando ar y podcast yma. Diolch yn fawr iawn. Tan tro nesaf. Bye!